Thanglon MLA Pu Vunjagin Valte hinkho abeitai ti thu akijan hijong hi ahin. Kuki chate ahilouva le hiche leiset dalha a ahinkho ana bei ahitan. MLA khat ahina chunga hiche aman ahinkho abeisan a eidalhah u hi Kukite a dinga mi poimo tah khat, mi ching tah khat ilhaso nikho chu ahi kit tan ahi. Mi tampin demna le seisetna japina tampi abolkhel suhkhel chunga tampi nei henlang, bol henlang hijongle thilpha abol tampi jong um intin, ase bol jong tampi um nante. Koima achamkim aumpoi. Kei jong kasuhkhel um ding, nang nasuhkhel um ding ahi. Tulai pastor ho sanga jong milham ho apha tahtah um. Milham ho sanga jong pastor ho thilse bol lama hat tahtah um ahitai. Hiche chu ipi dia kasei ham, hitobang chu ahi a le tuni kho a jong MLA Pu, adia Pu Vunjagin Valte aman eidalhah nau chunga hin ama jong adam laiya asuhkhel abolkhel nasatah a demna le seiset japina tampi jong inei uvin, ina sei jing uvin. Hiche ho hi tuni kho a hi thi nung hinkho ahitah jeh ahin, thina chungchang ahitah jeh ahin, acheso gelgel a kiphunna jat chom chom inei talou diu. Christa thisan jal a khat le khat kingaidam ding kiti hi hahsa lheh jongle hiche hi itup tenten diuvin jong ikitem kit uvin ahi. Mi tampin athi nung kisan a tuni kho a hi demna le seisetna japina ibol jing nalai diu ham? Hiche jong hi athah beh in gel kit u hitin, by force a ikitep u ahipoi, i Christian hinkho hi, i lhagao hinkho hi ichan a min apui a, nang ichan a napui em ti joh hi eiho le eiho challenge ana kibol kit u hite. Hiche aning akah adu adah gamtin chu isei nom ahipoi, isei nom nau chu tuni kho a Thanglon MLA Pu Vunjagin Valte hinkho abeitai ti thu akijahna chungchang a houlimna ina nei diu ahin, Kuki-Zo chate dinga chun lungthom hao aum thou ve. Ama hi BJP ticket a hung kaidoh ahin, Advisor to Chief Minister post ana tuh ahi. CM Biren dinga chu sinthei umtah mipa khat jong ana hin, achesa 4 May 2023 nikho a chun Chief Minister Secretariat muna emergency meeting a ana jaovin, meeting kichai chun ama personal security guard ho toh inlam jon a hin ache tauvin ahi. Lampia Meitei hon atingtan uvin, koi MLA thu umlouva chun guchilin achil tauvin, security personnel phabep in jong thina atoh uvin ahi. Apetpet in CM Biren ahetsah uvin, ahivangin Biren chu bilkul neilou bangin ana ngong tan, hitichun ana um tan ahi. Kho aja tapon, Kongbul koma thu kisei toh thakhat chet ana hitan. Pu Vunjagin Valte chun adam laiya Biren chu Kukite missionary ahi ana ti ahin, hiche nikho a chu mang ahi. Minister jat chom chom Pu Letpao Haokip, ahilouva le example a, Minister Pi Nemcha ho, ahilouva le, Pi Kimneo ho, adang dang ho jong hi amaho jong haisum lingva gal um taina chu ahung jamdoh a genthei thoh ahitauvin ahi. Kuki-Zo MLA dang jouse jong boina beiya Imphal hin dalha khatcha umlou ahi. Adip alai ahin kidop uva, haisam leuva hung sohcha ngen beh ahiuvin ahi. Ajun chedoh jong phabep kium dalou ahi eimite. Gari kijep thop betna abungbu, abungbu, avaiphei, avaiphei a thinglhang gam hin jon cheh ahitauvin. Gal um jeh a chun. Hiche Thanglon MLA Pu Vunjagin Valte dihsat chun phul sunga chang kivo abahsah jeng uvin. Agil alai jouse achil neh deh uva. Anah thi, akam thi, akol thi, kikhol uva khu bel jel a ajel uva. Vailoina ding bonlhoh kichil abahsah uva. Phailei laiya ukai kitang abahsah u ahi. Ngakul sunga tangtel kilehlut bang jing dan ahitan ama thohna chu. Hospital minthang jenga kijen ahi jeh a chun, iti seidam sum le pai nei ahi jeh a chun, tuni chana chu hingdoh hamham hiti kijou lou ding ahi. Neilou genthei te khat hi popo hen lang hile, hapta khat jong hing jou pontin. Athi ding kona Imphal Airport ajotna CM Khencham akivailhahsah vang chu kipa aum hih beh jing e, langkhat in igel a le chun. Ipi chu hitale, aman, tunin eidalha tauvin, anopmo lheh jing e, alhagao nomin choldo tahen ti hi iseidoh nom e. Meitei ho hi, eiho sang sanga ching jo ahiuvin. Hmar, Paite, ahilouleh Vaiphei, Simte, Zo, Naga, ahilouva le Zo, Gangte, Thadou, chule non Naga tribe jouse hi Kuki thengsel ahiuvin. Hiche hi eiho sanga amahon jong ahet jo u ahi. British record a jong hichengse Kuki ahiuve tia kisun ahitan. Indian government in jong Kuki tia recognize abol khat jong ahi. Meitei gal sunga chu akithat akiman jouse aboncha hi Kuki chate ahi. Ahinla, hiche 3rd May 2023 conflict chu isumil uvin. Tuni kho ahin, Meitei ho toh popular government isem khom tauvin. Tuta Yumnam Khemchand jong mipha dan in aum jingin. Ivetna le hin, Pu Biren sanga kho jo dinmuna hung ding nalai ding lunggel lungtup ahin bol jing ding. Tupet na chun, Lhunnem Motha umchan tho nan tin ahinla chomkhat jou le hin akalal hung pot paipai tante ti hi isuhmil lou diu ahi. CM Biren Singh jong chu kum ni gei Lhunnem Motha sanga chun ana nem join ahinla, Arambai Tenggol ho ahin mangchan MP Leishemba Sanajaoba toh akithokhom lhonin, 3rd May 2023 nikho a chun apokel ngoi, asung ngei hang ahina kolal chu ahung potdoh in, ibonchauvin Pu Vunjagin Valte nehban jong hi ama thohban, nehban, ne jong leu hen, khangdoh ding chi vang hitapouvin, igamsung inamsung vet le. Lungdon ium thim uvin. Achingmo jong hipouvin, ahemo jong hipouvin. Hena sasa kihetmosah te dan in ium tauvin. Pathen in einungsung deh pouve. Akitup jing, ahilouva le akingaicha jing. UT, Union Territory ahilouleh, hiche sanga neo jep khat vang eikipe diu ahi. Phat vang chu lut jep ding ahin, hichea chu kioimo, kiseiset, kidem, kidou hi ipailhah diu ahi. Buffer zone ho hoitah a vengbit u hitin, Kuki gamsunga Meitei kiti pot chu ilutsah diuva alamlam hung um ding ti hi iseidoh nom in kasopite ho. Tuni kho in kidemna, kiseisetna ho hi mi khat in abolkhelna chunga chun dem ding mon, seiset ding mon, kikitim jou lou, ei jong, mi jong, nang jong, kikitim jou lou ahi nai. Hijongle kah kum kum a le hin lunghang val behseh a thil asetna bana ase cheh lhon nom in. Chuteng tahle lunghan mana thil mo bol bol jong hi thil ahina ding bang alhun jou louna jong aum kit jin. Hiche ho kah lah hi igel them diu. As a Christian khat ihinauva jong, khatvei kum kum a mi ngaidam theina lungput jong hi inei ji diu apoimo in. Chuteng tahle eima hi politician kihi jongle mi jouse hi politics man kisuh kei, ilungthim gina kimangchai. Hichea chu amang them pa chu avangpha kihi ding ahi. Tuni kho in igamsung u, inamsung uva mi poimo tah Pu Vunjagin Valte in eidalhah nau chunga hin, ama jong seiset japi tampi ana um nante, hijongle athi nung beh in eihon jong athah uvin lungthah gel u hitin. Chuteng tahle hichu toh kisai a tulai tah a kidemna, kiseisetna, MLA ho kidemna, igamsung inamsung thu kidemna nasatah a che jing. Achung chuna mi thum ho loi kidemna, kiseisetna tampi Imphal a galut MLA ho jong idem uvin, rally che uvin, protest jat chom chom bol in ikiphin uvin, hichu chu ikiphin uva idem vang chu kan dih lou ahi. Ajeh chu kimo eu eu va, kimo sen sen chu hilou. Politics in thil ahina banga ahin gel a, ahin bol teng a thil che bep ahi. Hiche kah lah jong hi ina gel them diu, alang alanga itiham hun ama kiphinna ibol uva, kisen aduhdah, ahilouleh gamtina kiphin jat chom chom ibol ho hi ngau hite iti nau ahipon, hijongle nunnemna, thohhatna jong hi lhagao lama jong kijil ute ti chu tuni kho hi iga seidoh nom kit u ahi. Hiche chungchanga jong hi adeh a Pi Nemcha ho loi tuni chan gei hin ivetna le hin, athilbolna chu nasatah in idem uvin, tuni khon vang dem tapou te iti nom jouse chu. Pi Nemcha Kipgen hi Deputy CM hichun nam pumpi asuhnoh jing dinga hi igel u ahin. Nampi chu Pi Nemcha hilou ahi. Pi Nemcha chu ama chu ama ahi jengin. Ama hi individual ahibouve. Nasei sei uva le ile vale tu langa igel gel vale Pi Nemcha nampi sanga len jo dan ahin iseidoh gu tauvin, ilung u aneo dan akile lah jo in ahi. Ama jeh a hi ima jouse imo thaset doh dan uva hin akilang thim in, sa ahile vale yu ti hi ngah thei thil ahipon, alou thei lou thil ahin thu ahi jeh chun imasat thotho diu hi angai in ahi. Tuni kho hin challenge kibol u hite. Sa ahilou le yu ti imu thotho diu ahi. Aphat vang chu hung lut nante. Aphat vang chu hung lut ding ahitai. Mi toh sa toh kitoh lou ho, ahile vale jat chom chom natong thilbol ho ahung um teng, ahung um khah jeh a chu lam chom thil jong chu ahung soh in tia iphin u hi. Hijongle hiche kah lah a Pathen thilgon hi kipel ngailou hin, chong hi tahsa lama igel bang uva lhagao lam igel tha ji diu hi. Chuteng tahle mi khat jeh, amaho thum jeh, ahile mi dang dang jeh a idem uva iseiset uva ithasetna diu lampi umpoi kanam mite ho. Hiche lampang toh ho phat kichai masanga hi vang iti sei ding ham, i demand, ahile vale ingaichat ho hi mi khat jeh, mi khat le ni jeh in lunglhadai pou tin, ngah pou hite ti jong hi iseidoh nom in ahi. Lunglha pou hite. Pi Nemcha jong chu ajat jat athang hoi hoi jin houda jing u hite. Hou tapou hite. Ama jong pha asah khat chu abol ahitan, nampin jong pha isah khat chu ibol diu ahi thotho in ahi. MLA mi thum ho jeh a ithaset gam dan uva hin tulang hin ivetna le akilang doh jingin, mi thum toh mi 4 lakhs, 5 lakhs val mipi chu iti imo tekah jing thei diu ham. Hiche mi thum ho bou ibola isapset set u ham. Amipi jong chu eligel a le tuni kho a hin kitahna bei iseiset u, isapset set u ho sanga hi khoh jo mipi jong hi tulai kium da lou u hi. Achuti lou le PG op ni ni uva chu action ibol diu ahitan, action bol ding umlouna muna mi chu adeidei a chatlo ding mo ahi ti hi isuhmil lou diu. Langkhat a Pu Michael Holoi in, Pu Michael Lamjathang in, gal masanga pat a tuni chan a adeidei abol a ipi ibol thei uvem. Hitobang ho jong hi ga geltoh jing ngai. Politics ilhuh a hi eima jong politician mong mong hi hijongle chun, mihem hin lhuh inei a lung igel thei lai chan a hi eima tah jong hi politics, politician kihi ti hi igel diu, ilhuh hi neokhat imanchah them jiu angai in ahi. Ibola hiche ho pouva hi lungneo uva mi demdem seiset ding kithasetna inei lou diu hi, nampin itup u chu imolso tah uva pan ilah diu hi. Hiche MLA thum ho chonsetna ahilouva suhkhel jat chom chom anei u mai, nei tauvinte. Kham tunia amaho panpi, kham tunia PG najop diu ahi tia jopsah eiho mama ihi jiuvin ahi. Numei ajon pet tah a kiman nu chu Pakai Jesu in, chonsetna neilou penpen in songin sep masapen hen atile, koimacha asep ngam aum tapouvin. Hijeh a tuni kho a hi naha sei a le jongin ama mai kivet louvin kiti paocham tu chu hung lengdoh ding dan akilang uvin. Tuni kho a hin gamtin isei uva ipenpen vang uva ima jouse mipi suhmo ahi. Mipi lah a kitahna thudihna aum le lamkai chu iti anop nop a chon thei ding ham ti jong hi mipi hon ina gel kit nalai diu ahi. Lamkai ho kidemna, kiseisetna jat chom chom ahina dungjuia ihounau chu ima u ahipon, midang chunga thu isei a na itoh, midang imu neo a, midang chu ilunghan jing lai tan eima ho jong hi ipi dinmun a ding ihi ham ti joh hi ikigel jiu angai in ahi. Hiche pa hi tuni kho a iseidoh nom pen u ahi. Tuchung Pu Vunjagin Valte in eidalhah nau chunga, chuteng tah nam thu toh kisai a jat chom chom lam chom chom a houlimna iga bol thei u hintin, thina chungchang a Pu Vunjagin Valte insung mite jong Pathen in phattheiboh hen, lungmonna, lhamonna pehen lang. Chuteng tah le kidem, kiseiset kiti ho hi, seiset dinga lom, dem dinga lom mi um nante. Hijongle aphabep uva bol a natoh ding, sei dinga lom isei diu mipi ho jong ikitem uvin. Chuteng tah jongle hiche iphun uva iseiset vang uva hi Pathen in galjona eipeh diu hideh lou. Pathen joh chu amelmate, achonsete, ahilouva le achunga hahemte, ingaidam hatchan ma hicha chu ichunga lunglhai Pathen in idei ingai jong eipeh nalai diu ahi ti jong lhagao lam thua kaseidoh nom in ahi. Melmate Meiteite kichampiu tin ngaidam te kati nau ahipoi, hiche kah lah chu gel them u hitin na. Ipi jongle tuni chan gei, tuni a Pu Vunjagin Valte in eidalhah nau chunga ihoulim nauva kineosah ding dan, ahilouva le lungkhai ding dan, tahsa lam thu gel vang lhagao lam thu gel theina lunggel inei diu hi deisahna jal a chu tahsa le lhagao a thei kham kham a ikitilkhou nau hitante. Pathen in phattheina boh hen.